Олохтоох бириэмэ тапталлаах Сунтаарбытыгар үс чаас үс мүнүүтэ буолла. Күндү истээччилэрбит, эһиги солороҕут ФМ 104 долгуҥҥа тэҥэ куйаар ситиминэн долгун араадьыйатын барын эбиэт кэмигэр Тускулаан эпиирин кэнниттэн манна биһиэхэ ырыы сагаһа бөҕөтө кэлбитэ. Онтон биһиэхэ барын аһарбыппыт курдук хас чэппиэр ахсын култуура кустуга диэн биэрии биһиэхэ үс чааска олохтонор. Онтон уочараттаах таһаарыга бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар кэлэн олороллор. Биир дойдулаахтарым Сунтаар Кутанатыттан Алгыс култуура киинин дириэктэрэ Максим Владимирович Максимов, ону тэҥэ Саха Республикатын култууратын туйгуна уран тарбахтаах норуот маастара, Алгыс култуура киинин уус-уран салайааччыта Тамара Ивановна Оконешникова кинилэри кытта билигин үлэлэрин уонна бу Алгыс култуура киинин иһинэн туох хайдах үлэ бара турарын туһунан кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Онон дьэ ким өссө төгүл күндү истээччилэр саҥа холбоммут истээччилэргэ этэрин буоллахпытына, илэ бэйэлэринэн көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, Сунтаар култуурата Инстаграм сирэйгэ киирэммит, быһа эпиир эмиэ көрүөххэйиҥ уонна оттон биһигини кытта бииргэ буолуҥ, бэйэҕит ыйытыктаах буоллаххытына эмиэ суруйуҥ диэн тураммыт, биһиги ыалдьыттарбытын кытта эпииргэ тахсабыт. Үтүө күнүнэн диэххэ. Үтүө күнүнэн наһаа истээччиттэр. Дьэ курдугуттан хадar наһаа үчүгэй бэйэм дойдулаахтарым кэлэн олороҕут, онон оттон бүгүҥҥү кэпсэтии тоҕо эрэ наһаа хадar ис киирбэх буолуо диэммин мин эрэнэбин. Онон бастатан туран бу кулууп туһунан кыратык сырдатыҥ эрэ. Алгыс култуура хас сыллаахха төрүттэммитэй, онон ол туһунан баһаалыста. Дьэ үтүө күннэн күндү радионан истээччилэр, бүгүн былаанаммытын курдук Кутанаттан Алгыс культура киинин үлэһиттэрэ дириэктэр Максим Владимирович Максимов, уусунан салайааччы Тарас Кутун Туйгуна, Сунтаар улууһун норуотун маастара, иистэнньэҥ Тамара Ивановна Колесникова кэлэн буоларабыт. Отон Алгыс культура киинин историятын кэпсиир буоллахха, кулууп дьиэтэ диэн Кутан нэһилиэгэр маҥнай История кэрэһэлииринэн, кырдьаҕастар кэпсээннэриттэн маҥнай таҥара дьиэҕэ үлэлээн саҕалаабыт, таҥара дьиэтигэр. Онтон оннук үлэлии үлэлии үлэлээбит. Онтон буоллаҕына дьэ олох айдан, чэчирээн, эбискэ хойуйда, отой дьэ хаҥан уутуур чыпчаалыыр турдаҕын кэмигэр 1964 сыллаахха типовой саҥа мас дьиэ тутуллан үлэҕэ киирбит. Типовой онно бастыгын дириэктэринэн дириэктэринэн кулуупка Элгээйиттэн Аркадий Савинов ананан үлэлиир. Сөп. Да ол кэнниттэн Күүкэйтэн Николай Дмитриевич Алексеев, Кутанаттан Валерий Кириллович Александров, Николай Розалия Николаевна Никифорова, Валерий Кириллович, Валерий Кузьмич Иванов, Екатерина Спартаковна Иванова, Архангельская Андреева Валентина Сергеевна, Иванова Саргылана Афанасьевна таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Оттон билигин мин 2020 сылтан бу дириэктэрдиибин, бу Алгыс культура киинигэр. Алгыс культура киинигэр аҕыс тоҕус үлэһиттээхпит билигин. Үс түөрт специалист, үс специалист, худрук, методист уонна звукоператор диэн. Үс охранник, тиэм үлэһиттэр бааллар уонна аҕыс аҥаар ставкаҕа үлэлии олоробут. Курдук уонна да кулууп иһинэн 15 формирование үлэлиир. Сөп. 178 киһини хабан үлэлэтэбит. Ол курдук буоллаҕына 15 формирование диye. Аха, наһаа үчүгэй. Аха, ол туһунан кыратык кэпсиигит да? 15 формирование үлэлиир. Бары формирование бары культура, нэһилиэк, общественный олоҕу бары кыттаахтык кытталлар. Ол курдук Бүргэс мини-театр үлэлиир, Оһуор диэн Тамара Ивановна салайар суоҕа иистэнньэҥнэр куруһуоктара бу хаҥатык хаҥа сүүрээн булчут диэн оҕолорго аналлаах бу сүүрээн киирдэ курдук манны салайар методиспит Потапов Алексей Петрович Уһунтаах үтүөдүк хаҥалаан үлэлэтин хаҥалаата. Онтон Ырыы Дьүөгэ диэн эмиэ Федорова Августина Алексеевна салайар. Иэйии Слободчикова Айталина Патьевна, Герулетта Васильевна Елена Кентьевна, уонна хаҥна биллэр көстөр. Куруһуокпут Медки Хүбэбиэс киһи онно. Онно постоянно хаһааччылар туох 15 киһитэ постоянно хаһааччылар буолаллар. Кыылы хүрүн хылы диэн тон нэһилиэнньэҕэ түрүн пропагандалааһын уонна тон күүстээх спортсменнары талыы диэн курдук хорутта. Манна биһиэхэ бу сүрүн спонсорбыт манна Владимир Макарович Кузьминскай икки тыһыынча эрдэ сыллаахха остуол бэлэхтээн бэлэхтээбитэ. Онон да хаалалаан күрэхтэһиилэри ыытабыт. Күҥҥэ ыһылга түөрт күрэхтэһиини ыытабыт. Онон таһынан ким Владислав Владимирович Красновскай эмиэ бэйэтэ спонсордаан икки тыһыынча уон сыллаах остуол бэлэхтээн турардаах. Хас остуолаахпыт улаатан билигин икки. Билигин бильярдка Үс. Үс остуоллаах. Тоҕо бэрти. Ким Юргена Владимировна Красновская баһылыктыын эмиэ нэһилиэккэ дьонун поддержкалаан ама улахан профессиональнай оскуоланы үөрэхтээбитэ кулуупка. 12 кулууптан кулуупка баппакка спортзалга турар. Оннук онто туох араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттабыт. Сөп. Ото кырдьык билигин кутан эрэ буоллун бильярдчыт курдук көрөллөр. Баттах ханна даҕаны бардаххына Хунтаар нэһилиэктэрэ бардах кутанаҕа кутанаҕын иһиттэхтэр дэ бильярдист буоллаҕын ньуччоҕо диэн оннук уже туох курдук баран хаалбыт. Сээбэ махтал оттон биһиги отон кутана дьонноро күндэннэн оттон күндэни күндэ биһи биир дойдулаахпыт буолан ааспыт сыл биһи эмиэ Алексей Андреевич Иванов күндэ 125 сааһынан оттон бэлиэтэммитэ оннуттан бу манна хабааннаах туох тэрээһиннэр ыыппыккытый диэн эмиэ кыратык кэпсии хайыҥ эрэ. Аһатон ааспыт дойдулаахпыт лингвист, суруйааччы, журналист, литературный критик Алексей Андреевич Иванов күндэ 125 сылын сылын бэлиэтээтибит. Ааспыт сылга онно хабааннаахтан араас тэрээһиннэр буолан аастылар. Отобу кэпсиир буоллахха күндү 125 сыла иллэрээ сыл кэлэр сылга буолар диэн программаҕа уотун соһуччу буолбута бу юбилей буолар диэн аркын документарынан көрөннөр бу Алексей Юрьевич Иванов күндэ төрөөбүт сыла тыаҕа уруллубут эбит диэн ол былырыын оруо төрөөбүт күнэ буолара бу аҕыйах күн хаалбытын кэннэ бу маннык юбилейнай дата баар эбит бу сылга маннык бу Алексей Андреевич Ивановпут суруйбут суруйааччыбытын юбилейын бэлиэтэтэрин онтон түргэн хамыйа тэриллэн улуустары бэйэтин кытта хамыйа тэриллэннэ программа оҥорбута оннук хамыйа маннык тэрээһиннэри ыытыахха диэн Ото биһиги уонна Алгыс культура киинэ онтон эмиэ бэйэбит былаан оҥостоммут туох бастаан төрөөбүт күнүгэр туох күндэ хоһооннорго челленджтэнинэн тэрин саҕалаабыппыт. Онтон дьэ бэлэмнэнэн ыйан ааҕыттан ордук бэлэмнэнэн Виталий Андреевич күндэ уруйуутугар икки оонньуулаах спектакльи хомууна вот спектакльи туруораммыт нэһилиэнньэҕэ көтөрбүппүт. Нэһилиэнньэҕэ таһааран бастаан онтон буолан туох бу пандемия бириэмэтэ буолан оҕолор көҥүллээбэтэр оттон дэһылнаныы баран оҕолор көҥүллээннэр оҕолорго эмиэ туспа көтөрбүт оскуола оҕолоругар. Үннээх кэмтэ үчүгэй испэктээкил буолан турбута. Ол курдук ыһыл устата күннэҕин ыллаах тэрээһиннэ күрэхтэр, хоһоон, ырыа күрэхтэрэ, күннэҕин ыллаах ыһыахпыт аһыллыыта, концерта. Тоҕо ол күһүн манна күндэ көмүс күнэ диэн республиканскай тэрээһин буолан ааспыта. Эмиэ оттон хомуйуох иһин ыарыынан Сибээстээн оттон аҕыйах киһи киирэн кыттыбыта. Кутан нэһилиэктэн, нэһилиэктэн хоһоон айааччы Василий Владимирович Викентьевна, музейтан, музей директора Никифоров Капитон Николаевич киирэн быыстапка көрдөрбүттэрэ ити курдук. Уонна оттон бу ахсынньы ыйга Дьокуускай куоракка Саха театрыгар күндү ыһылын түмүктүүр тэрээһин төрүт таһымнаах ааспыта. Онно улуустан бары баран кыттан Суруйааччыбыт, улуу суруйааччыбыт тылын түмүктээбиппит. Сөп, махтал. Онтон хайа баҕара култуура үлэһиттэригэр биһиги оттон хыллааҥҥы былаан толорор диэн барыта быты диибит биһиги аһымнык. Онон бу хамсык кэмигэр хайдах толоһырдыгытый барта туолла дуу эбэтэр хайдах туол туут эмиэ кыратык кыратык иһиҥэр. Дьиэ хамсык кэмигэр биһи Отой күүскэ үлэлээтибит, олорон биэрбэтибит диэн биһи бу бини бюджетка пуммар толорон кэллибит. Ол курдук биһи били туохтан тахсар ыалтан бэйэбит кулууп иһигэр биир уран тарбахтаах уус Алексей Трофянов диэн охранник буоллаахпыт. Онтукпут отой мас ууга маһыыллатар диэбит курдук дьэ арааһа бар оҥордо, ону биһи бар кулуупка мустан олороммут хайаатыбыт Лаахтаатыбыт, ушкуркалаатыбыт, ийэлэргэ аналлаах манньыйыннанньар араас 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 бартын оҥордубут. Оны атыыламмыт хаччы эбиннибит, холобур, уонна буоллан ол пандемия кэмигэр анааммыт эмэ алгыс диэн ааттаах бэйэбит кулууп үлэһиттэрэ хомуйаммыт эм-от хомуйан үүнээйинин ити бэс иҥнэтэ хомуйаллар, хомуйан хатыҥ туоҕа хомуйан. Нобуор оҥороммут, дьөлүһүөннээбитин нобуор оҥорон атыыламмыт харчытынан эбии бюджекка киллэрдибит. Дьоннорун үрдээн атыыластылар, аһаргыналаабатахпыт биир биир пакеты да икки мөһөөбүтэ. Ото кэлин эмиэ ыйыппыттара бүтэн хаалбыта холобур. Икки сыл оннук дьарыктанныбыт. Аха, уонна биһи буолана бэйэбит тумулга Оттос олоро кирдээхпит олордо. Именно бу култуура киинэ. Култуура киинэ Тоҕо бэрдэй ха? Хаҥа иһиттим диэх. Хас да сыл буол участоктаахпыт бычыкаада буоллар, ылбагаалаайын буолбата. Онно хоттоскабытын олордобут арсаадалатан, бары хайын көмөбүт, уотунньуктаан, кыыс оттуубут, күһүн тахсан куучча уотунньуктаан били күһүн үлээ киирбиппитин билити таарыйа киэри үөрэ көтөбүт уотунньуктаан хомуйабыт. Ордугун атыылааммыт эми дохуоккана харчы киллэринэ Үчүгэй. Аха, үчүгэй баайы. Үчүгэй ахан премьер курдугун кынахтаныам дьонно. Ону таһынан элбэх чэһиити курдугун маны үлэлээн арааһы тобулан арааһы тобулан харчы киллэн уонна туох баар ыыта тэрээһиннэр бүтүөн бэйэбит хоччук балыгы кулууппут иһэр туох баар кулууп үлэһитэ барытанно кыттар биһиги хаттан таххаал дьиэбититтэн эппитин аҕалабыт бэйэбит эбии туоххайаамаарын аҕалабыт эппитин бэйэбититтэн уонна хоптоскутин барда бэйэбит туох кулууптан уонна ону атыылааммыт ону ол киирбэ харчыбытын барда дохуоппут эттире бэйэ бюджетка тиитинник гынан бары көхтөөх баати үчүгэй баати иллээх баати үлэлээммит били бюджетка бүтэн толоробут Ону толорон кэллибит, итини үлэлии хамсыы олоробут. Сөп. Максим Владимирович туох эбэрдээххиний? Тамаралан эппитин курдук итинник кататтан тахсабыт. Ол отпуска үүнэр эбитигэ үүнэр эбитигэ тиийэ. Ону то туох диэн быһаттан тахсан онтон эмиэ таман араастара эһэн оҕону устуу татакырата буолбут ааһын кэлбэт Ин биирэн устаабыт күрэхтэргэ мин биэбилистиигин хайаттан каттан тахсабыт оннон Махтал. Онтон дьэ Тамара Ивановна маннык вопрос бар. Хэп холобурун бэйэм оттон урут уруккуттан эмиэ алгыс култуура киинигэр элбэхтик ыллаан, тоойон ааспыт киһи быһыытынан сэ. Билигин оттон кэнсиэркэ кыттыы хайдах хайдах барар эһиэхэ? Төһө үлгэр кэлэллэрий, тэрээһин буолаары гыннаҕына итиинэ холобурун кыра нэһилиэк кыра да нэһилиэк, улахан да нэһилиэккэ баар диэбит холобурун киһи уус-уран салайааччыга хаама ити эппиэтинэс буоллаҕа. Аха. Эйиэхэ төһө түргэнник, төһө чэпчэкитик бэриллэрий? Дьэ, манна щепетильный вопрос этти. Бу ааспыт времени бүттүбүтүм ээ буолла кыһаҥырым диэчиктэр элбэхтэ. Онтон манна дьон кытта үчүгэй алтыһан үлэлиэх санааны быһылах диибин уонна дьон буолаһаҕыттан хаҥаны көрүөн баҕарар билигин бу туох да үрдэ балысхан хайдыы кэмэ туох баар YouTube, туох баар телевизор, туох баар телефон, Инстаграммар туолан кэмигэр һэп эн дьон интэриэһиргэтэр гына тэрээһин ыыттаххына биирдэ киһиэлэр һэп. Онон дьон көҕүйэн үчүгэй бат үлэлээн истэхпинэ все абылынныгыт үлэ онлайн, офлайн үлэ буолбар диир дьон нэһилиэнньэ дьэ бу хаҥа дьон үөрэн истэн аһыллан иһэр онон дьэ били хайда бу икки үһүс сылбыт уже иэҕиҥниэн Буолуо ду буолуо ду Оччото буолбайынан били хайдары Ириэскэ бачы баты хамсаан дьону хамсат үлэлээр гыммытыгым билэн хааччыктанан хаалар. Ол иһин дьэ билин дьэ дьон били туоххайын дьэ хаҥ үчүгэй үөрэнэллэр ити били онлайн офлайн киирэн көрөргө, кэпсэтэргэ. Онон булана биһиэхэ маннык ити ырыаһыттардаах буолан өссө иһин абыранар тулам дьон өссө түмсүүлэрбит элбэх буолан көмөлөһөллөр. Ону таһынан дьон өссө хаҥаны үчүгэйи үчүгэйди да билигин өссө дьэ улахан кистэл буолбата дьэ бу хаҥаһыга киирэн бараммыт биһиэхэ эр дьон ансаамбыла диэн интэриэһэ дьэ холобур биһиэхэ билигин методист үчүгэй ырыаһыт уоллаахпыт икки сыла Алексей Потапов. Ол уолаттаргынан дьэ бу ырыа ансаамбыла тренерэр. Онон били кистэлэҥ эһиги эттэххэ 8 мартаҕа традиционный курдук биһиэхэ эр дьоннор концерттааччыктар иһэ. Онно билиҥҥиттэн бэлэмнэнии бара турар. Уонна буоллаҕына били эр дьон күнүгэр сүүрбэһискэ кэрэ аҥаардар концерттара диэн. Ол иһин билигин мин эмиэ бу уже туох буолбутун үрдүнэн дьоннор бэлэмниигин дьэ холобур. Концерт. Если если көҥүл буолан онлайн көрдөрүөхпүт, Инстаграм страница таһаарыахпыт. Уонна биһиэхэ 2 тыһыынча сэттэ сылтан үлэлиир Валерий Кузьмич салайбыт, тэрийбит Алаһа диэн туохтан аһа үчүгэй ырыаһыт дьоннордо ансаамбыллаахпыт. Олор бу сааһырдылар. Аны 3 сылынан дии. 3 сылынан 20 сыллаах юбилейдар буолар. Онно били-били маны проектный план курдук оҥорон ыытабыт. Онно кинилэргэ кинигэ таһаарыахпыт. Кинилэргэ били маннык ахтыылар уһуйан кырдык брошюра кинини таһаарыахпыт. Онно наһаа үчүгэй тэрээһин тэрийиэхпит дии сылдьабыт. Сөп. Былааммытыгар баар ити. Сөп, махтал. Дьэ, онтон этин аһарбыттарын курдук Алгыс култуура киинэ Сунтаар Кутанатын култууратын иһинэн 15 формирование үлэлиир диэбит. Онно кыратык өссө этэр буоллахпына, бу манна этэн аһарбыттарын курдук ырыа дьүөгэ уонна иэйии ансамбллар бааллар. Дьэ, онтон бу биэрии түмүгэр эһиги кинилэр ырыаларын хайаан да истиэххит. Онон манна наһаа үчүгэй музыкальнай эҕэрдэлээх кэлбиттэр. Биэс ырыалаах, онон онтон манна баар өссө ырыаһыт бу уол уол диэн Алексей Потапов да кини ырыа истиэхпит бүгүн методистара сэр. Ону тэҥэ Николай Архипов Кутана уолун тылыгар, Люция Бандерова матыыбыгар Кутана диэн ырыаны истэн ааһыахпыт. Ону тэҥэ Надежда Максимова эмиэ кулууп үлэһитэ дии. Кулууп үлэһитэ Максим Владимирович кэргэнэ. Кини ырыатын истиэхпит уонна ырыа дьүөгэ эмиэ Фатина биир дойдулаахпыт Фатина Иванова тылыгар матыыбыгар мэтээлгин кэт бэтэрээ диэн ырыатын истиэхпит. Биэри бүтэһигэр маннык курдук наһаа үчүгэй кэрэ музыкальнай эҕэрдэлээх тиийэн кэлбит Кутана Алгыс култуура кииннэрэ сөтөгүл хаҥа хобоҥ истээчилэргэ биһиэхэ ыалдьыт толороллор. Онон түмүккэ бу салгыы инники туох былааннааххытын эмиэ кыратык кэпсээн эрэ. Кэлэн бу сылга туох Сунтаар дьиэ кэргэн ыла биллэриллибитинэн биллэриллибитинэн республикаҕа ийэ биллэриллибитинэн оннук туһааннаах сыллаах-хоруктаах үлэ-хамнас барыаҕа. Итиннэ тэрээһиннэри былааммытыгар бааллар. Ол курдук уонна маннык сирэй былааннаахпыт. Бу бүгүн хайатыбыт. Былаан бүгүн идея киирдэ. Бу биһиги аксакалбыт, биир дойдулаахпыт Иванов Валерий Кузьмич быйыл вагон төрөөбүтэ вагонтаан туолан эбит. Ону билэммит бүгүн идея киллэрэммит бу сылга күһүн күһүөрү Иванов Валерий Кузьмич кэриэһигэр кэриэһигэр баянын эрэ күрэҕин тэрийиэхпиттэн былааннаахпыт. Сөп. Ол курдук уонна онтон Миэрэ бу биир дойдулаахпыт Иван Александрович Иванов күндэ оттон хоруйуутугар эмиэ оттон испэктээкил эмиэ туруорар былааннаахпыт. Курдук уонна мин бэйэм туох диэн күлэн күлэн диэн оҕолорго аналлаах көр-күлүү күрэҕэ диэн проектаахпын. Онтон үлэлээбитэ үһүс сыл, онтон пандемия эттэн онтон 2 сыл буолбата. Быйыл онтон онлайн даҕаны нөҥүө оҥоробут ити буоллаҕына муусука саҕаланыыта буолуо оҕолорго аналлаах көр-күлүү күрэҕэ. Итин итирэн биэри буоллаха биһиэхэ наһаа элбэх традициялаахпыт эбит. Түөлбэнэн алта түөлбэлээхпит эппитин курдук, кинилэр буола бэйэлэрин ыккардыларыгар сыл аайы маннык спартакиада диэн ыытыллар. Тылы быһа. Ону биһи спортинг инструктор уонна кулууптар буолан иилээн хаалаан ыытабы холобур. Онтукпут түмүгэ буоллаҕына хаҥа дьылга традиция курдук били ким бастаабыкка хаччынан баһылык грамота туттарыыта буолар ээ. Ону биһи итэрэн биэрэммит бу кулууптар сүбэлэһэн бараммыт бэйэбит хаамай-хаамай үчүгэйдик кыттыбыт били күүскэ күүскэмэ буолбут кулууп үлэтигэр түөлбэҕэ 10 тыһыынча харчынан грант олохтоотук быйыл. Ойку. Аха дьон көҕүлүүр кыалтан орта тоҕо диэтэххэ биһиэхэ хаамай-хаамай күүс буолааччыттарбыт түөлбэ уонна тэрилтэлэрбит. Биһигиниэхэ кимнэргэ тирэҕирэн маннык үлэлии-хамсыы олоробут. Сөп, барҕа махтал. Сэр дьэ, бу курдук эмиэ биир кэрэ кэпсэтии буолан ааста. Култуура кустуга Саһар Тамара Ивановна. Өссө биир умнан кэбистим. Сэрэ. Биһиэхэ сыл аайы буоллаҕына кулууппутугар оскуоланы бүтэрээччи олорбуппат киэтэ буолар ээ. Онно буоллаҕына үөрэх туйгуннарыгар маннык биһи нэһилиэк уопсайынан грант биэрэр. Бу Дьөгүөрэптэр айан киэҥ аймах бу үчүгэй үөрэхтээххэ баһылык грана, айан суол грана, кулууп грана, тэрилтэлэр граннара диэн ээ. Ону буоллаҕына биһиги буоллаҕына кулууп эмиэ традициялаахпыт. Сылын аайы биһиэхэ оҕо сааһыттан, кыра сааһыттан оскуола үөрэнэ сылдьан хаамай элбэхтик кулуупка кыттыбыт оҕоҕо эмиэ хаччыннан грант туттарабыт банкет күнэ. Оннук идэлээхпит. Ити онон биһиэхэ итинник кулууппутугар элбэх үгэстэр, традициялар баалар, ону тутан олоробут. Ону холобур дьоннор эмиэ Сөп. Кырдьык даҕаны оттон Кутана алгыс култуура киинэ бэркэ үлэлээн, хамнаан олороллорун мин бэйэм илэ харахпынан да көрөммүн билэбин. Онон онтон өссө туох этэрдээххитий баар умнан кэбиспиккит буолуо эбэтэр оттон түмүккэ уонна араадьыйа истээччилэригэр онон билигин Кутанабыт дьоно-сэргэтэ истэ олорор буолуохтаахтар кинилэргэ эмиэ эҕэрдээҕитин түгэнин туһанан тиэрдэн кэбиһиҥ. Тот түгэнинэн туһанан бу Үүммүт икки тыһыынча сүүрбэ Сунтаар улууһун олохтоохторун барыгытын оттон эҕэрдэлиибит Алгыс культура киинин аатыттан. Уонна оттон үлэҕит таһаарыылаах буоллун, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумууну оттон главное билигин бу хамсык ыарыы бириэмэтигэр доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ диэн. Сөп. Тамара Ивановна? Уонна биһиги тэрээһиннэрбитэ көхтөөхтүк кыттыҥ. Бу үүммүт сыл дьиэ кэргэн сыла, дьиэ кэргэттэр бары өрөөн-чөрөөн, бары сомоҕолоһон уонна бу Саха Республикатын сылыгар Ийэ сыла биллэрбит эмиэ наһаа үчүгэй. Боруоста дьону дьон сүргэтин көтөҕөр, эдэр ийэлэргэ көмө бөҕөтө, маннык сөптөөх бырайыактары туохтары туһанаҥҥыт үлэлээн-хамсаан уонна биһи тэрээһиннэрбитигэр биһи дьоммут кутаналар күүскэ көмө күүс-көмө буолуҥ диэммит этэбит уонна барыгытыгар доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун диэн этэбит. Сэр барҕа махтал дьэрэ күлүстээччилэр олохтоох бириэмэ тапталлаах Сунтаарбытыгар 3 час 35 мүнүүтэ буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ култуура кустугун уочараттаах таһаардыгар Сунтаар Кутанатын Алгыс култуура киинин үлэһиттэрэ, дириэктэр Максим Владимирович ону тэҥэ уус-уран салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна, Сунтаар улууһун норуотун маастара Тамара Тамара Конечникова баһаалыстата бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ бэрт сэргэх биэриини бэлэхтээтилэр. Онон этэн аһарбыппыт курдук бүгүн бу эпиир кэнниттэн кэлэр ырыалары истиҥ. Бастатан туран биһиги истиэхэйиҥ ырыа дьүөгэ ансаамбыл торуутугар мэтээлгин кэт бэрээр. Барыгытыгар ситиһиини.